Bidh sinn a' tòiseachadh ar seirbheis le bhith a' seinn às an 90mh Salm. An 90mh Salm, ceithir dhàibhean bho thoiseach nan Salm, four verses from the beginning of Psalm 40. Dh'èigh mi le foighid faithinn ri Dia, chrann thugam dh'èist mo ghuth. Is thug e às Loch Uamhail mi, 's à clàbar cridhe tiugh. Air carraig chòmhnaid thug mo chos, mo cheumann shocraich e. Is òran nuadh chuir e am bheul, gum èist iad moladh Dhè. Faodaidh sinn ceithir dhàibhean a sheinn bho thoiseach nan Salm. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna. Aon Dè naomh agus uile-bheannaichte, tha sinne fo fhiachaibh riut fhèin air madainn Sàbaid as ùr dhar beatha, airson an tòir slàinte agus rian inntinn a tha thu a' buileachadh oirnn, gu bhith cruinneachadh an ceann a chèile, gu bhith a' dèanamh adhradh dhan an Tighearna. Tha thu ag iarraidh oirnn a bhith a' tighinn agus ag adhradh dhan an Dia mòr Israel air nach aon cadal no suain. Agus gum faigh sinn air a bhith ag ràdh mar a Dhaibhidh, gun dèanadh Dia mòr-thòcair oirnn, agus ar beannachadh a ghnàth, 's gun togadh e gu gràsmhor oirnn, 's gun dealraicheadh a ghnùis gu bràth. Chum fios do shlighe a bhith gu fìor 's gach uile shìor air bith. Agus tha fios againne gu bheil do shlighe ceart. Agus tha fios againn gur e tu an fhìrinn agus gur e tu a' bheatha. 'S nach toir thu dhuinn a bhith a' gabhail grèim dhan a' bheatha a th' ann an sin, a tha thu air a cur an cèill dhuinn nad fhacal. A' bheatha a thug thu fhèin suas, agus sin air ar son-ne, chum agus ge b' e neach a chreideadh ann nach sgriosair e, ach gum biodh a' bheatha mhaireannach aige. Tha sinn a' tighinn an-diugh cho iriosal nad làthair, ag iarraidh tròcair dhar n-anam, ag iarraidh mathanas nar peacannan, agus ag iarraidh gun dealraich thu oirnn le solas glan do ghnùis. Dh'èigh Daibhidh air an Tighearna agus thuirt e, dh'èigh mi le foighid faithinn ri Dia, chrann thugam dh'èist mo chluais. Tha sinn a' taingeil gun d' èist thu fhèin ris, o shròinean nam bochd bheir thu fa-near, agus cha diùlt thu i le tàir. Beannaich na tha iasach fo do làimh 's na tha feumach ort an-diugh. Beannaich na tha ag iarraidh cobhair bhuat fhèin, gun robh thu fhèin a' toirt dhaibh na nithean a th' ann an sin, agus a bhith còmhla riutha san t-saoghal. Gun ionnsaigh ar n-eud sinn 's an aghaidh-sa a-mhàin tha briathran na beatha maireannaich. Bris sìos facal na fìrinn dhuinn an-diugh, Ach am faiceadh sinne nithean iongantach ann, bhiodh a chum cliù agus glòir d' ainm san t-saoghal. Dìon agus gleuas sinn an greiseag bhios sinn cruinn còmhla ri chèile, mar a bhios sinn an-còmhnaidh leis an eisimpleir a thug thu fhèin seachad do do dheisciobail: Ar n-Athair a tha air nèamh, gur naomhaicheadh d' ainm. Gun tigeadh do rìoghachd, 's gun dèanadh do thoil air an talamh, mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd-fiach. 'S na leig sinn ann am buaireadh ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, a' chumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. God willing, the services next Sunday will be at 10 a.m. for the Gaelic and 11:30 for the English. If anybody would like to profess faith, they can speak to me or one of the elders, and should anybody request baptism, they can also do the same. The Spring Communion services will be as usual on the first Sunday in March, and this year is Sunday the 6th of March, and God willing, the Reverend Kenneth MacDonald will be conducting the communion services here that Sunday. The Kirk Session will meet on Thursday at 7:30 p.m. All the services can be viewed on YouTube if you wish to have a look at them. We pray for those who are unable to be with us through old age or infirmity, that God would bless them and take care of them. The stated annual meeting will be held on the 17th of March at 7:30, and all reports should be given to the clerk of the Congregational Board, Donald McKechnie. The Kirk Session would appreciate help from the congregation in identifying suitable charities for the retiring collection at the communion. Please give your suggestions to Anne McEachin, the elder. If anybody requests any psalms or hymns that would like to be included in the worship, please put it in the book down in the tea room. You can see from most of the intimations there about the special service we had last week, and we thank all who helped really in any way for these services for the day. And these are the intimations that I have to hand. A' chiad leughadh an-diugh, às leabhar an fhàidh Habacuc, a' chiad chaibideil. Habacuc chapter 1, verse 1. An àisneachd a chunnaic Habacuc am fàidh. Dè fhad, a Thighearna, a ghlaodhas riut, agus nach èist thu? Ghlaodhas mi riut airson fòirneart, agus nach saor thu? Carson a tha thu a' co-aingidheachd, agus a' toirt orm sealltainn air d' fhoighneas? Oir tha creach agus fòirneart gam chomhair, agus luchd-dùsgaidh strì agus chan eil rèiteachadh. Air an adhbhar sin, tha an reachd air mhailneachd, agus chan eil breitheanas uair air bith a' dol a-mach. Oir tha an t-iontach geur mu thimcheall an fhìrein, uime sin tha breitheanas eucorach a' dol air aghaidh. Eagal am measg nan cinneach agus amaideachd, agus gabhaibh iongantas gu mòr, oir nì mise obair nar làithean, nach creid sibh air innse ri dhuibh. Oir feuch, dhùisgich mi suas na Chaldeanaich, agus cinneach searbh as dìon sin, a dh'imicheas tro leithid an earraich, a' gabhail seilbh air na h-àiteachan-còmhnaidh nach leotha fhèin. Tha iad uabhasach agus eagalach. Thig am breitheanas agus an naomhachd a-mach uata fhèin. Tha an eugmhais nas luaithe na leòpard, agus tha iad nas duilghe na madadh-allaidh an anmoch, agus sgaoil a-mach iad fhèin, agus thig mar sluagh an oidhche. Ithnich iad mar an iodhlann, bhiodh 's gu thig iad uile san ainneart. Sgriosaidh iad rompa mar dhaoine, agus cruinnichidh iad talamh, bhruich iad suas talamh, agus ghlac iad air. An sin, chaochail an inntinn, agus shiubhail iad air falach, agus mheasail iad cionta. Tha an neart ro aca on Dia. Nach e thusa, mo shìorraidheachd, a Thighearna, mo Dhia-sa, m' aon naomh? Cha bhàsaich sinn, a Thighearna. Òrdaichibh iadsan airson an fheitheamh, agus, o Dhè cuimhnichibh, daingnichibh iad airson smachdachaidh. Tha do shùilean glainne nan gu seall thu air olc, agus chan fhaod thu amharc air aingidheachd. Ciamar a bheil thu ag amharc air luchd-ceannairce, agus a' fantainn ad thost nuair a tha an t-aingidh a' slogadh suas na daoine as ionnraice na thaobh? Agus cuin a bheil thu a' dèanamh dhaoine mar èisg na fallaige, mar na nithean snàthaideach nach eil aon gan riaghladh is neoni? Tha iad gan togail suas uile leis an fhuaim. Tha iad gan glacadh nan lìon, agus tha e gan cruinneachadh nan aingidh. Uime sin, tha iad doimhneach agus aic. Air an adhbhar sin, tha iad ag ìobradh don Dia, agus a' losgadh taibhse nan aingidh, a chionn tràth sin gu bheil an t-aodann radach agus an lòn baoth. An dèan iad air an adhbhar sin an aon fhadhb, agus nach togail iad a-rithist a' sìor-mharbhadh na cinneach? Amen. Faodaidh sinn a-nis togail an tabhartais, as we now lift the offering. Thank you. Beannaich na tìodhlacaidhean a tha seo nad ainm, gum bi iad a' faighinn feum agus glòir d' adhbhar san t-saoghal. 'S tha sinn taingeil airson Crìosd an-diugh, gu bheil e prìseil nar sealladh, gu bheil e luachmhor, agus gu bheil sinne feumach air eòlas slàinteil a bhith againn air nar n-anam a-staigh. Biodh e ar dìon 's gar glèidheadh a-nis an-diugh, agus biodh e ar cumail suas, 's bi gabhail nan nithean sin air sgàth Chrìosd. Amen. We can have our second reading now from Habakkuk chapter 3. Ùrnaigh Habacuc am fàidh air Sigionot. O Thighearna, chuala mi do chainnt, bha eagal orm. O Thighearna, a bheothaich d' obair ann am meadhan nam bliadhnaichean, ann am meadhan nam bliadhnaichean den aithnite, ann an corraich cuimhnich tròcair. Thàinig Dia o Theman, agus an Tì Naomh o shliabh Phàrain. Selah. Chòmhdaich a ghlòir na nèamhan, agus bha an talamh làn de a chliù. Agus bha a shoilleireachd mar a' ghrian, o làimh ruith deàrrsadh an solais, agus an sin bha àite falaich a mhòrachd. Ro a ghnùis chaidh a phlàigh, agus chaidh aibhlean teine a-mach o a chasan. Sheas e agus thomhais e an talamh, dh'amhairc e, agus sgaip e na cinnich às a chèile. Agus bha na slèibhtean sìorraidh air am briseadh, chrom na cnuic bhith-bhuan, tha a shlighe maireannach. Chunnaic mi pàilleanan Chusain ann an àmhghar, chrìonaich brasgàile fearann Mhidian. An robh corraich air an Tighearna ris na tuiltean? An robh darag an aghaidh na h-aibhnichean? An robh do chorraich an aghaidh na fairge, gun do mharcaich thu air d' eich agus air do charbadan slàinte? Rinneadh do bhogha glan-ruaiste a rèir nam beann do na treubhan, eadhon d' aicil. Selah. Sgoilt thu an talamh le sruthan. Chunnaic na slèibhtean thu agus chrìonaich iad. Ghabh tuilt nan uisgeachan seachad, chuir an t-saingeadh a-mach a ghuth, thog an doimhne suas a làmhan. Sheas a' ghrian agus a' ghealach nan àite, nan solais shiubhail do shaighdean, nan deàlradh do luchdan lìonte. Dh'imich thu tron fhearann ann am fairge, bhuail thu na cinnich ann an corraich. Chaidh thu a-mach airson teàrnadh do shluaigh, airson teàrnadh do mhuinntir iongaichte. Bhuail thu an ceann o thaigh an fhaingidh. Leig thu ris na bunaitean gu ruig a mhuineal. Selah. Bhuail thu led lait ceann na bhailtean. Ruith iad a-mach mar chuairt-ghaoithe gu ar sgapadh. Bha an àrdachas mar gun sluigeadh iad am moc gu h-uaigneach. Choisich thusa tron fhairge led eich, tro chruinneachadh nan uisgeachan mòra. Nuair a chuala mi, chrìonaich mo chom, bha mo bhilean air chrith rod ghuth, chaidh lobhadh a-steach am chnàmhan, agus chrìonaich mi ann am àite, a chum gum biodh fois agam ann an là an àmhghair, nuair a thèid e suas an aghaidh an t-sluaigh, agus a chlaoidheas e iad le a bhuidhnean. Ged nach toir an crann-fhige uaithe blàth, agus ged nach fàs an fhìonan tinneas, ged dh'àithnich meas a' chruinn-ola, agus ged nach toir na machraichean uapa lòn, ged ghearrar an treud às on bhainear, agus ged nach bi bùrn air bith ann na buailtean. Gidheadh nì mise gàirdeachas anns an Tighearna, nì mi aoibhneas ann an Dia mo shlàinte. Is e an Tighearna Iehòbhah mo neart, agus nì e mo chasan mar chasan eillte, agus bheir e orm coiseachd air mionantan àrda, don àrd-fhear shiubhail air minealan teudaidh. Amen. Faodaidh sinn tionndadh a-nis airson beagan ùine gu leabhar Habacuc agus an 2mh caibideil agus an 4mh rann, page 1023, verse 4 in Second Habakkuk. Ach mairidh an fhìrean beò le chreideamh. Ach mairidh an fhìrean beò le chreideamh. Anns an leabhar seo, chan eil againn ach trì caibideilean, agus 36 earrann thairis air an 40 de dh'earrainn againn anns an leabhar a th' ann an seo. Agus tha an leabhar seo mu thimcheall fèin-fhiosrachadh agus dòigh-beatha neach, mar a chanas sinn, human personality, which is an endless life study of each individual. Tha a h-uile duine diofraichte na ghnè 's na dhòigh, agus chì sinn gun robh fàidh a bha seo a' toirt breith air mar a bha na h-Eabhraidhich beò, agus a' toirt seachad na nithean a bha a' cur an cèill dhaibh an sin anns an fhìrinn. Agus am fàidh Habacuc, tha e dealaichte ri na fàidhean eile, do bhrìgh agus nach eil e a' labhairt ris an rìoghachd agus nach eil e a' labhairt ri na daoine. 'S ann a tha e a' labhairt ri Dia na aonar. Sin an t-eadar-dhealachadh a th' againn an seo. Tha e ag gearan ris an Tighearna airson mu na cùisean. 'S tha sin ag adhbhrachadh gu bheil trì nithean sònraichte againn ann an leabhar Habacuc. Uallach, eòlas agus soillseachadh a fhuair e, agus ùrnaigh. Sin rud a th' againn anns na trì caibideilean ann an leabhar Habacuc. Uallach, soillseachadh agus eòlas a fhuair e ann am fiosrachadh a bh' ann an sin agus ùrnaigh. Agus diofraichte bho na fàidhean eile, bha e ag iarraidh gum faigheadh e rèiteachadh air an uallach a bh' air, agus bha e a' tagradh ris an Tighearna gum faigheadh e freagairt airson an t-sìochail agus an staid san robh e. 'S e duine a bh' ann a bha, dh'fhaodadh a bhith air a ghortachadh gu math furasta, agus bha e faighinn nach robh an Tighearna a' freagairt na h-ùrnaigh a bh' aige. Bha sin againn sa chiad salm a thog sinn nuair a bha Daibhidh, "Dh'fheum mi le foighid faicinn ri Dia, chroinn mi gum h-èist mo ghluais." Agus tha leabhar Habacuc a' dèiligeadh ri na duilgheadasan a bh' ann am Babilon aig an àm a bh' ann an seo, agus gu sònraichte a thaobh na h-Edomites agus na Assyrians agus na Chaldeans. Agus chì sinn gun robh sin air a thoirt seachad, na Edomites, agus bha leabhar Obadiah a' toirt dhuinn fiosrachadh air na nithean sin, Nahum, bha sin a' foillseachadh dhuinn a thaobh na Assyrianaich, agus an uair sin Habacuc airson na Babilonach, mar a bha seo ag adhbhrachadh nithean duilich dhaibh anns an t-saoghal. Nise, bha an uallach a bha seo cho mòr agus nach robh facail air fhàgail aige ach osan. Agus tha cuimhne agam a bhith a' cluinntinn iomadach bliadhna gur e sin aon ùrnaigh a bha faighinn an nèamh gun an nàmhaid a' faighinn an làmh air, agus 's e sin osan. Agus 's iomadh triop a chuala sibh osan, osnaichean a' tighinn bho dhaoine, eadhon nuair a bhios cùisean doirbh dhaibh agus air a dhol thar cainnt, chì thu iad ag osnaich agus a' dèanamh osan mhòr bho chridhe trom. 'S iomadh osan a thàinig bho chridhe trom. Agus bha fàidh an seo, agus bha na nèamhan, bha iad dùinte air a thaobh na nithean-sa, is bha seo ag adhbhrachadh nithean duilich dha, airson a bhith a' reusanachadh a-mach gu dè bha a' gabhail àite timcheall air agus na bheatha. Agus cha b' urrainn dha rèiteachadh sam bith a dhèanamh às an nì a bh' ann an seo, às an t-saoghal a bh' aige. Nise, bha soillseachadh iongantach aige dha na nithean a bh' ann an seo, agus bha e ag iarraidh gum faigheadh e air a reusanachadh an nì a bha seo a-mach na bheatha, is cha robh e a' tighinn air. Cha robh e a' faighinn air a bhith a' ruighinn gu bhith a' dèanamh reusan dha na nì a bha a' gabhail àite na bheatha. Agus cha robh reusan sam bith air a thaobh nàdair ach reusan spioradail. There was only a spiritual solution to the problem that he was facing. Agus bidh an fhìrinn beò tro chreideamh, agus tha e a' coimhead seachad air a' chorp a dh'ionnsaigh an anam. Agus tha sin fìor a thaobh an eòlas a gheibh sinn air a' Chrìosd a th' ann an seo, is mar as motha tha an eòlas sin ag èirigh. Bha an ùrnaigh a bh' ann an seo a' tòiseachadh le bhith ag iarraidh air an Tighearna ath-bheothachadh a thoirt am measg an t-sluaigh a bh' ann an seo. 'S chan eil càil ceàrr air a bhith ag ùrnaigh son ath-bheothachadh. Tha feum againn uile air ath-bheothachadh nar n-anam, nar coitheanalan, nar h-eaglaisean, nar rìoghachd, tha sinn cho cùramach mu thimcheall a h-uile càil eile, ach an aon nì feumail, 's e sin ar n-anam, ar cridhe dhan Tighearna. Sin an rud a dh'fheumas ath-bheothachadh. Sin an rud a dh'fheumas a bhith beò gu maireannach. Tha a h-uile càil eile gu bhith air fhàgail air chùl, ach chan eil ar n-anam. Feumaidh ar n-anam coinneachadh ri Dia. Agus chì sinn an seo, am meadhan nam britheamhnachan a bh' ann an seo, gun robh iad ag iarraidh glòrachadh Dhè. Bha an t-uallach a bh' ann an seo gu mòr a laighe air anam. Agus bha an dleastanas a bh' aige ri dhèanamh gu mòr a laighe air a chridhe. 'S bha soillseachadh a bha e ri faighinn, bha sin a' toirt dha barrachd uallach. 'S bha a h-uile càil a bha sin ag obrachadh a-mach ùrnaigh na bheatha. Mar as motha eòlas a gheibh thu air cùisean, 's mar as motha an uallach a bhios tu a' faighinn, 's ann as beotha 's nas iarrtaiche a bhios ùrnaigh a' tighinn nad bheatha gu bhith ga dhèanamh dha fhèin. Bha creideamh a' cosnadh, bha creideamh a' seinn air glòir Dhè aig an aon àm. A' toirt dha àite, cliù, urram a bha airidh air. Agus bha sin feumach dha cuideachd. Bheir daoine, faodaidh iad buaidh a thoirt oirnn leis an ùghdarras a th' aca anns an t-saoghal, faodaidh guthan dhaoine, faodaidh iad a bhith a' leaghadh ar cridhe, faodaidh sùil, faodaidh iad labhairt mòran rinn, agus faodaidh gnìomharan dhaoine, faodaidh e a bhith na adhbhar neartachadh dhuinn agus na misneachadh anns an t-saoghal. Agus feumaidh sinn a bhith a' faicinn gu bheil glòir Dhè san amharc, 's e sin an nì as feumaile a bhios againn anns an t-saoghal. Agus ma bhios na trì nithean sin againn anns an t-saoghal, we have a burden, and we have great vision and prayer, then we will carry everything to God in prayer. Seo mar a dh'obraich e a-mach dha na fàidhean, agus seo mar a dh'obraicheas e a-mach nar beatha cuideachd. Gun robh an Tighearna a' beannachadh na smuaintean sin dhuinn còmhla ri chèile. Seinnidh sinn a-nis, a chaoil, Cliù Dhè san Laoidh Albannach number 54. Laoidh Albannach 54. We'll sing the last two verses, Paul, if that's okay. Nise, gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gun robh gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh maille rinn uile, mar seo a-mach agus gu bràth.